Tingga surang ko lai ko nyo ka, Bang, ah? Iyo, pulang lah. Banyak sumbang ko mah. Nah. Kalau dah beta lah dapek ka ampek. Salah. Ko rumah rancak nah ko mah. Oh, mah Pak Wanu ah. Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bu. Lah budak lai. Ba urangnyo, Bu. Ah, ba tahu sih, Bu. Iyo, tu soalnyo ado pasan tadi, keceknyo ado urang datang sih. Oh, iyolah, makasih, Bu. Makasih, Bu. Muriah sakik, Bu, yo, ari bulan puaso. Ndak nyo suruah masuak lah, mah. Nyo lah puaso aja. Tu ndak agiah sumbang sari, ndak nyo suruah masuak awak. Ndak masuak indak, awak kan minta sumbang, nyo agiah tu, ayo, ang banyak lo carito. Apo salahnyo, masuaklah ka rumah dalam dulu kan, apo salah model tu? Bingung lah, ndak, Cek. Yo kan tu den tanyoan ka ang. Iyo. Lah, lah. Cubo, mangomel lah, ndak cubo masuak. Indak, indak, indak. Nah. Nyo agiah lah, Mak. Nyo agiah. Indak, indak. Bara ayo agiah, Cek? Lai 100. 100, alhamdulillah. 100 ciek warga, Mak. Oh, oh. Pani hari bulan puaso di tak, yo, ado, Mak. Mari entah makan tak minum dah. Ya. Itu nan hari di jalan minta sumbangan. Cek. Ha. Piti nan agiah kapatang tu, tu piti a tu. Itu pakai se lah. Oh. Lai ndak baa, Cek? Ah, ka taragak abang bali baju, balian lah. Iyo, jadi kan bali ko kutang rumah dah. Lah, laporan lah ambo buek malam tadi, iyo. Lah ambo susun wak ka rumah Pak RT lai. Manga tu? Wak laporan lah bara piti. Oh, cuma ya. Ya, ya. Nan itu tu abang pakai se lah itu. Alhamdulillah, Cek. Yo, elok bana, Cek. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam, masuaklah. Lai sehat-sehat se, Pak RT? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apo kaba? Ah, malaporan iko, Pak RT, ah. Yep. Oh, sumbangan warga. Jadi warga awak kan kasado sabanyak 50 warga KK ko. Ya, ya. Ah, iyo, betul, betul, betul. Jadi rato-rato kan kecek Pak RT kan mamintak 100. 100 per rumah. Ciek warga. Iyo, betul. Ah, jadi ko nyo rinci ni kasado Pak RT. Ko piti. Awak karajo transparan lah, Pak RT. Ya. Jatuah taliang. Ya. Itu nan siso kapatang mah, nan apo namo kapatang? Itu kapatang, ya. Ah, iyo pas 5 juta mah. Pas 5 juta. Dia kan model itu kerja sama yang baik, Pak RT. Tapi, dah tunggu lu. Sanu bacubir manyumbang sajuta. Ya. Berarti pitih 5 juta 900. Ah, iya. Ah, baa kok tahu, Pak RT? Inyo ma-WA awak, inyo manyumbang sajuta. Iyo, sabananyo iyo sajuta mah, anu tu mah. Ah, tu? Cuma kan ndak mungkin, awak kan ciek warga kan 100, Pak. Iyo. Iyo, ko pitih baa kok takai ko bana. Ah, 100 kan, ndak ka mungkin sajuta, ba lain lo, iri lo tampek nan lain beko kan. Kalau teko ndak bisa tu, tunggu lu. Yo kan 5 juta pitih ko. Tunggu, tunggu, tunggu. Yo, Pak. Tu sia tu, Pak RT? Sia tu, Pak RT? Ko polisi. Ah, tunggu lah lo. Ko kan 5 juta pitih ko. Iyo, 5 juta. Target awak kan 50 KK 5 juta. Batua. Lecet salah manjuta. Nyo nyumbang sajuta tu, buek sajuta. Iko lecet mambuek 100. Iyo, ndak mungkin lah sajuta dituliah berang lo dah urang nan lain. Iyo, iyo. Tu 100. Berang urang kawan nan magi 100. Ah, jadi 900 itu ambo agiah lo balanjo abang ko saketek patang, nyo ndak tahu tah pitih dari ma doh. Bali pitih tu je, Cek. Ndak bisa kalau sumbang masyarakat, oh, pas-pas. Ndak elok ni bulan puaso. Ambo agiah ka abang ko patang saketek, tu di ambo saketek lo. Bagus bagian ndak lapor lo. Abang bara tingga lai? Di pitih tu pitih wakaf urang tu dah bagian ka den. Iyo, pokok kan lah abang ambiak. Iyo lah den ambiak. Ah, bara tingga lai? Tingga ado 100 lah nyo. Ko ado 100 lo tingga lai nyo. Jadi salamo ko awak bermain dalam siko ko, ya? Ari bulan puaso, Cek. Indak, itu kan sumbangan urang. Jadi, Cek, sumbang-sumbangan. Jadi, bak rancak lah ya, Pak RT. Yo, pitih ko yo lah tambiak lah. Nah, itu tu. Iyolah, kalau labiah, bara tingga lai? 100. Cek, bara? 100 tingga. Bagi den saketek lah. Ah, ado ko ado nan hantam. Iyo. Ah, ya, agiah den, agiah 200 ka den. Aman tu. Lah. Aman tu, Pak RT. Ari ka pulang, ari di dalam puaso, batal puaso ka. Dia bertemu. Oke lah, dia awas pak lah, ya. Iyolah, masih lah. Lah. Lainnyo lah, Ustaz. Ya, saketek ni, dek. Jadi kalau dah jual lah, nak. Nak jual, jual ka di Pak RT. Jadi jual Pak RT lah. Jadi, jadi.